Oke, di sini pagi ini kita akan membahas tentang apa yang baru di admin V8 ya. Di sini digaji untuk yang sistem sesi. Jadi di sini itu bisa membuat tabel gaji sendiri. Misal kita akan membuat 3 gaji, yaitu pemula, medium, dan expert gitu ya. Anggap aja ini pemula. Levelnya pemula, kemudian kita tambahkan di sini. Misal kita punya SD, ini dibuat sependek mungkin aja, SD kelompok gitu. Gaji untuk sekali datang SD kelompok misal 20.000. Nah, kemudian akan tambah di sini. Kita tambahkan misalkan SMP kelompok. Gajinya 25.000 misal. Ini standar gaji Magelang ya. Kemudian untuk SD privat gitu, misalkan ini 18.000. Kemudian untuk SMP privat, misalkan ini 22.000 gitu. Ini misalkan aja. Oke. Nah, kemudian kita akan membuat level yang selanjutnya. Ini kan level pemula. Kemudian level medium atau sedang. Ini bisa level apa aja ya? Ada level 1, 2, 3 dan seterusnya. Kalau di mana Anda bisa membuat sendiri. Jadi apa ya? Ini kan biasanya tutor itu kan ada tutor lama, tutor baru, kemudian ada dari hasil tesnya itu berapa, itu kan kita bisa membedakan, mengklasifikasikan kategori tutor gitu. Nah, ini medium misalkan SD kelompok itu SD kelompok misalkan karena dia medium jadi dapatnya 2.500 misal, beda ya gitu kan. Kemudian SD privat kita bedakan juga di sini. SD privat berapa? Oh, ini SMP kelompok dulu ya. SMP kelompok ini berapa? Itu 25, kita buat 27. Kemudian untuk SD privat kita buat jadi 20.000. Ini misalkan ya, sekali lagi ini misalkan aja. Dan ini untuk SMP privat misalkan berapa? 25.000 karena ini udah di level medium. Nah, di sini Anda bisa menambahkan bonus gitu ya. Bonus ini misalkan berapa? 5.000 itu. Atau kita bisa menambahkan transport. Misalkan sekali datang misalkan dapat 5.000. Atau kita bisa menambahkan punishment. Punishment itu apa ya? Pelanggaran. Misal datang telat atau apa gitu bisa di sini. Misalkan sekali melanggar itu kena 10.000. Nah, seperti itu. Nah, misal seperti ini ya. Ini bisa ditambahkan seenaknya sendiri. Kemudian kita kembali lagi ke sini. Kemudian kita klik gaji di tabel tutor. Seperti ini. Kemudian kita pilih. Nah, di sini bisa langsung kelihatan. Tinggal isi aja. Misalkan SD kelompok 1, 2, 3, 4, 5. Oh, bonusnya karena dia mengajar dengan baik, dia dapat 10 kali. Misal, kemudian transport dia datang 3 kali. Datangnya 10 kali sama. Karena dia melanggar 3 kali, kita kurangi 3 gitu. Ini jadi min 3 ya. Kemudian kita print stroke gajinya. Oke, seperti itu. Nah, kenapa kecil seperti ini? Ini kalau dicetak jadi besar. Nah, kemudian ini tinggal cetak aja. Sistemnya udah, nah seperti ini. Jadi tinggal cetak langsung keluar stroke gajinya. Nah, yang berbeda dari V7 ke V8 ini adalah Anda bisa menambahkan di sini. Terserah Anda bisa menambahkan apa gitu. Terserah. Oke, terima kasih. Ini adalah pembaharuan untuk versi 8.
untuk sekedar update aja. Oke, selamat pagi dan selamat beraktivitas.